Açlık, susuzluk, bir dakika, uykusuzluk, tüm izlerimizde uygulanıyor. Bunun dolayı adım atacak halinde kalmamış. Zindana Diyarbakır emmi bişkinin, Van Gırtiyan emmi delinin. Zindana Diyarbakır emmi bişkinin, Van Gırtiyan emmi delinin. Van Gırtiyan emmi delinin. Van Gırtiyan emmi delinin. رادیوی دنگی گل دنگی توی هواتیا جنابان نوچهان رادیو دنگ گل دم باش ایرو 20 تیر ماه 2024 شمی لبروکسل ساعت 15 لآمده 16 گدارین هشم نوچهان داوی پیشکش بکن دم آزادی فیزیکی یا ربر آپویه گریلای آزادی کردستان لگور متین اوزاپه چالاکی لدارخستن گریلای آزادی کردستان لگور متین اوزاپی چالکی لدارخستن د چالکیان ده پنج لشکرین ترکین داگرکر هاتن جزا کرن دو چپر و موبسه یک هاتن امها کرن هپگه انجامین چالکین داویین گریلاین تفگر آزادی کردستان جی پار وکرن لگوری داخویانیه هپگه الهریما گور و متینا و الهریما شهید دلیل آرو جاوای زاپی گریلاین تفگر آزادی گلک چالکی لدارخستن اف چالکی و انجامین وان وهانه لهريما جيفري حفدي تيرمهي سي كاميرين موبسين ارتشا تركا داگركر كول قادن گندن جيفيان شارگولالا او سي گوزا بجه كربون جاليه گريلايان وهاتا تثبيت كرن و امحا كرن لهريما متينا نوزدي تيرمهي گريلايان لديجي داگركران لقادا برخداني يا درگلي چالكي كرن دربه لچپرين داگركران هاتا خستن و دو چپر هاتن امحا كرن داگرکران که هولدان مداخله بکن با وایکی هم وقت جهبون هدفا گریلایان او در بخوارن دربل دو چپرن دنجی هاتا خستن لور بگشتی دو چپر هاتن امحا کرن چار داگرکر هاتن جزا کرن لهرما شهید دلیل آرو جاوای زاپی حفده تیرمه بتاکتیک سگوانیه کامرا یک موبسه لقادا برخدانیا گری جودی هاتا امحا کرن هجده تیرمه جداگرکران که خواستن کامرای موبسه یا گری جودی که هاتو بو امحا کرن بگهرن بو هدفا گریلایان لی گریلا به تاکتیکن سگوانی جی لداگرکران خست او داگرکرک هاتا جزا کرن افچارکی جالی گریلاین یجستاری و هاتا لدار خستن نوزده تیرمه جی دربه لداگرکران که لقادا برخدانی یا گری بوهار بجه بوبون هاتا خستن ده انجام چالکیه ده تفگر آوان هاتا راوستاندن هپگه د دوام داخویانی خوده لسر ایریشن داگرکریا دولتا ترک راوستیا و واگهی دان حجده تیرمه تونلین شرعین گری اف ام دو جاران به تقمنین قدغاکری هاتن بو مباران کرن وکیدن ده حجده و نوزده تیرمه قادن لولان کولید و شهید شریف این هریم خاکور که قادن افتحلی دشتا کافیه سپینداره کانی گوزه گرگاشه او مجی ین هریما گاری گرین آمیدی او بهار این رجاوی زاپی 25 جاران به بالافرین شهر هاتن بو مباران کرن 20 تیرمه جی لدیجی قادا برخدانی یا گری بهار به هلیکوپتران ایریش پیک هاتن گدار نیجا جهرم پاراسنا این مدیای روزنامه‌وان روگر وستان آگاهی درباره کشتن فرماندار ارتشا ترک و چالاکین گریلایان آگاهی به مرپار وکر روگر وستان قالا کشتن فرماندار ارتشا ترکا داگرکر یه به رتبه یاربای عبدالله جم دمیرکان ایل هرما سرگل گره باری هاتیه کشتن کرد تماشا دزانین هرما پاراستنا مدیای اف شرکت دجوار تیمشاندن داگرکریا ترک خواست داگرکرنا باشور کردستان برفره بکه و پشکرین پدکه و او داگرکری ماینده بکه باشور کردستان گشتی احلاق بکه هم بری برخودانیا گریلای
azadiye peşket. Taybet rojên destpêkê xastin ku herema sergelê Tepe Bahar askerê xwe cih bikin, wî rojê ve herkêlî derbên gerîla ve rûbirû hatin. Taybet em dixwazin vî mijar bînin ser ziman. Metîngeriya Tirk çapameniyê xwe da kuştiyekî ku yarbayê xwe dide diyar kirin. Navê yarbayê Abdullah Cem Demirkan e. Ev kes çarê tîrmehê dibêjin tehfikê gerîla ve hatiye birîndar kirin paşra miriye. Lê em bînin bîra xwe hepege rojane daxuyanî xwe da çalakiyên ku çarê tîrmehê ragihan bû yekîniyên hewayî şehîd Axin Muş wî rojê gelek çalakî pêşxis bûn. Rê nedabûn ku dagirkerî xwe cih bikin. Dibe ku ev kes vî çalakî da mirbe dibe dehan kuştî wan cuda jî hebin lê mixabin hiç behsa van çalakiyan jî nakin naynin ser ziman jî û kuştî xwe jî diweşêrin. Ev tişt balkêşe ku ev 3 sala carê yekemîn e behsa miriyekê xwe vî rengî dikin. Beriya wî jî em bînin bîra xwe hepege ragihan bû ku Skoskekê dagirkeriya Tirk hatiye xar. Vî Skoskê da 12 leşker henin. Yek binbaşî bû, 2 asteğmen bûn, as subay bû. Hiç qala wî naykirin, qala wî Skoskê naykirin. Beriya wî jî Skoskeyekî dî jî hat bû xistin. Hiç behsa wî jî nayîte kirin. Beriya wî Aksungurekê hat bû xistin. Hiç qala wî jî nayê kirin. Gelek aracên zırhî hate îmha kirin. Hiç behsa wan jî nayê kirin. Sedan çalakên cûr be cûr yê gerîla hember dagirkeriya Tirk vî heremê pêş ket. Dibînin ku rojane dîmenan ve berxudaniya gerîla tê dîtin xuya dike gerîla belge dike radigihîne encamên çalakiyê xwe encamên pêşketina şer rast e şerekê pir dijwar heye şerekê bê eman tê meşandin êrişa dagirkeriyê pir hovane ye hember heremê parastina medya hember xwezaya Kurdistanê hember gelên Kurd şerekê de îlan kirin hevkarê wî pedeke mala Barzanî piştgirî wî dike lê belê tengaviyekî zeh mezin jiyan dikin tê xuya kirin ku her roj gerîla kêlî kêlî rojê 10 çalakî 20 çalakî tiderxîne hêzekê xwe rojane nûjen dike rojane taktîkên nû sürprizên nû ve hember dagirkeriya Tirk çalakiyan pêş têxe û vî jî diragihîne belge dike dîmen digire diragihîne hember tevgera azadî aliyên ragihandinê da jî êrişekê pir dijwar heye dixwazin hêvî ku gelê Kurd bişkînin hem êrişên xwe ve hem nirxandinê xwe ve hem kiryarên xwe ve van dixwazin bikin taybet çend roj beriya vê şeladizê gundiyekê qetil kirin gundê xwe bû gundê şeladizê mêşwantî dikir hate qetil kirin dagirkeriya Tirk hember gelê Kurd şerek îlan kiriye dixwaze gelê Kurd jenosîdekê derbas bike hember vê jî gerîlayê azadî Kurdistan berxudaniyekê bêhempa dimeşîne û dagirkeriya Tirk tengav kiriye. Kurdistaniyên li Fransa dijîn bi meş û daxuyaniyan çareke din daxwaz azadiya rêberapo kirin. Ev zêdeyî 4 salin tu agahî ji rêberapo nayê girtin. Gelê Kurd û azadîxwaz jî tenduristî û jiyana rêberê xwe bifikare. Ji ber vê yekê her roj Kurd û dostên xwe li navendên cuda balê dikişînin ser vê işkenceyê. Çalakiyên herî dawî li paytexta Fransa Parîsê pêk hatin. Kurd û dostên xwe li sê herêmên cuda yên paytext Parîsê li hev kom bûn û bi meş û mîtîngan daxwaz azadiya rêberapo kirin. Çalakeran têkildarî pergala îşkenceya İmraliyê gelên herêmê agahdar kirin û gotin agahdar kirin û qala rol û mîsyona rêberapo ya di çareserkirina pirsgirêkên rojhilata navîn de kirin. Gelên herêmê eleqeyeke mezin nîşanî çalakiyê dan. Çalakeran qala xebat û tekoşîna ji bo azadiya rêberapo jî kirin û gotin li girava İmraliyê çi dibe û çi dixewime em nizanin. Tevê hemû hewildanan ev zêdeyî 4 salin nikarin ji rêberê xwe agahiyê bigirin. Ev ji bo gelê Kurd û gelên azadîxwaz şermek mezin e. Ji ber vê yekê em careke din dibêjin tekoşîna heyî têrê nake pêdivî ve bertekên topyekûn heye.
Çavdêrê siyasî Başûrê Kurdistanê Edhem Cuma li ser êrişên Dewleta Tirka dagir kir û her wiha hevkariya PDK bêdengiya hikûmeta Iraqê û partiyên Başûr û fikarên gel ên ji ber dagirkirina axa Başûrê Kurdistanê ji anefêra axivî. ڕاستەکەی ئەمە داگیرکاری سەرتاسەریە کارە ساتبارە تورکیا هاتووە و داگیرکەرە بە شێوەیەکی فەرمی هاتووە کەس یعنی هیچ ناژارێتەوە چەند لایەنێکی بەتایبەت حکوومەتی هەرێم و بەتایبەت بەشێک لە حکوومەتی عێراق بەشدارن لەم بابەتە پێشی ڕێکەوتنێکی استراتیجی هەبێ لە بینیان ئەوەی من زانیاریم هەبێ حکوومەت بەغدا بۆ ئەوە ئەمەی کردووە لە بەرامبەری ڕێژەی ئاوبەردانەوە لە سەدەکانی تورکیا زیادکە بەڵام هەرێم پاشان بۆ خەڵکەکەی بۆ ئەبێ بە زووترین کە خۆبان ڕێکخین و بەرەنگاری ئەم داگیرکاریە ببینەوە لە غەفڵەتە نەبین. Hevserokê giştî yekênekê Ehmed Qaramus diyar kir ku êrişên Dewleta Tirkiye li ser Başûrê Kurdistanê bên pêkirina serwerî yasaya Iraq û navneteweyî. Ehmed Qaramus got li Başûrê Kurdistanê helbesta partiyên siyasî tenê de çarçoveya daxuyaniyan de ye. Ev jî kêm ji ber ku armanca Dewleta Tirk daxilkirina xaka Başûrê Kurdistanê ye divê her kes li gorî vê xwedî helbest be. Sebep armancên seredana me bo Başûrê Kurdistanê sê mijarên sereke bûn. Yek ji wan mijara dagirkeriyê ya hewdanên Dewleta Türk ku demeke dirêj e ku dixwazin hemû xaka Başûrê Kurdistanê dagir bike û ji xwe divê milî jî de ji bo her kesî diyar e ku Tirkiye çendîn hêzê xwe ku her û her leşkerkeşiyê bo Başûrê Kurdistan dike çi di asta leşkerî dibe çi di asta tank û topan dibe çi di asta teknolojiya şerî herî pêşketî ku seferberiyek bo xwe ji bo dagirkirina Başûrê Kurdistanê kiriye armanc. Yek jê ev bû. Divê mijarê de helwesta partî û rêxistinên siyasî her çendîn hin partî û rêxistinan helwestê xwe li dijî dagirkeriyê diyar kiribe jî lê di asta daxuyanîkê de an jî civînekê de an jî di daxuyanîk bo ragihandinên bûye. Tu alaka rastiya vê argûmanê bi hewldanên Tirkiye ve tuneyê hewldanên wan armanca wan hedefa wan dagirkirina Başûrê Kurdistanê ye dagirkirina Rojavayê Kurdistanê ye ku sînorê xwe mîsakî millî wekî 100 salî ku jê haziriyê dikin ku em roj cîbicî bikin. Ji ber wê sebebê Berdevke yenekê Sadî Ehmed Pîre ragihand ku hewildanên Eniya Tirkmen û PDK bi ser nakevin. Serokê Eniya Tirkmenên Iraqê Erşed Salîh ku wek nijadperestekî Tirk tê binasîn di bernameyek televizyonê de diyar kir ku wan û PDK li ser pêkanîna îdareya xwe cihî ya Kerkûkê li hev kirine. Erşed got ku ew li benda helbesta aliyên erebin. Bi vî awayî ji bo pêkanîna îdareya xwe cihî ya Kerkûkê yeneke tê paşxistin. Derbarê hewildanên Eniya Tirkmen û PDK de berdevkê yenekê Sadî Ehmed Pîre ji ajansa Rojnewsê axivî. Pîre dazanin ku ev hewildan bi ser nakevin, yasa jî rê nade û ev hewildan hemû ji aliyê hêzên herêmê ve tên kirin. Pîre got ku bila xwe newestînin îdareya xwe cihî ya Kerkûkê bê yenekê nayê pêkanîn. Hêjayî gotinê ye di 18 Cotma 2023 de hilbijartinên parêzgehan pêkatine lê heya niha jî Kerkûk bê walî û îdareya xwe cihî ye. Malbatên şehîdan û gerîla îxaneta PDK şermezar kirin û gotin HPG Başûrê Kurdistanê diparêze. Muhiddin Abdallah Raşik ve em birokî min tev Rafî girê lobiye navê xwe jî Xelîl çû tev hevalê xwe bî hevalê girê ve hem hev kelek hevalê xwe êçî biskirin ku em bibin Mesûd ve evê zulûmetî vahşiyatê rûbser me di maşînê wextê girêlê me şer dikin bi dijmin ro ne şerî Mesûd dikin.
شهری دشمن دکه ام دخوازن جوی والاتی و ملاتی ام زبن ظلماتی خلاص کردن حقی ماجی سر و عالمه هایا و امشی حقی خوش و عالمه دخوازن قربان نبی من زلیحه دکه شهید ویان و دکه اول سیلوان دجبر دبوب بکاله ما ده حتی روی رو دشمنه ترکیه هم هدف کرده بین دگو همه کردال دنیا را کن هروجی تبالی خود ده مثلا بنار مسعود برزانی چه دکه پشتا ترکا و الهمبر ما شهر دکه معجب نکرده بس نکرده تو خیرا پیک ده تلو داره رو نشتی تل پشت ما جیهان دکه گنال پشت ما بیت نکو جیهان بکه بس 24 ساعت ملت پشت خاطی حال که گت تنهی نکرسه چه نحیده به ملا به ام قوات ددن وانو امه پشت خود پشت گریلی خودن امه واکه گوتی ویروس لپش به وا بس کنن حتی آخر نفس خوند جانی ما ده های عمل پی گریلی خوبن به هزار شهیدت ما کتنه هرود بالی خود ده هر یکی واکه گوتی دستی تناگی نقلنجه ده برگ مورد واکی مسعود و شهید کتن عجب او جبیر ده بند تجاریج بیر نابن مسعود چه کر و چه نکر تشتی مسعود ده که دشمن به سری معنا که ام باند کن ام دستی خواب هفته دن ام لپی شهیده خوابن ام لپی گریلی خوابن رد بیجن نا پرسکریکا کرد به شر نای چاره سر کرن. روشنبیران پولیتیکاین شر این ترکیه نرخاندن و گوتن جبو آشتی جی دوی تکوشینک بیناف بر بکرن. هنرمند اردوغان امیر دستنشان کرد که شر لسر خواستکا سردستان پکته و جبو برجواندین خواه ویشری دیکن. دوی جواک هست و رامان خواه بکه یک اول بر شر رابه. دوی گل کرد و گل ترک دنوا شر تو مرجین وکف دبجی. دوی همو آلی لدیجی شر رابن. هنرمند سواوی جی دیار کرد که دوی لدیجی شر بیناف بر تکوشین بکرن. نویسکار سمیح گümüşی دست نشان کرد که پرسکریکا کرد پرسکریکک 100 سالیه. لازمه دولت ترک ایریشین خواه دمل دست بده سکناندن و جه باشور کردستان در بکوه. سروک بره یه سندیکایا کتکارین سینمایا ترکی سینیسن و لیستیکوان محمد اسن بگوتنا نویسکار و لیستیکوان آلمان برتول برخت برتکین خواه ندیجی پولیتیکاین شهر نشانده و گوت پشره مفهم کرد که بدنگی کتیه سر هم دوست و هم جی دجمن جهر دو آلیان جی دایک دگریان. لآمد و اله جبو خزمین وندهیان داخواز عدالت هاته کرن. چالاکیا کو شاخ ایهده یا آمده و مالبات وندهیان هر هفته بداخوازها بلاوان ونداکری بین دیتن فایل بین دارزاندن لدار دخن ده هفته یا 66 ده بردوام کرد. گلک مالبات وندهیان و اندامین ایهده تبلی چالاکیا کو لبر بیرداریا مافین مروان آل پارکا کوشویولو یال نفچه ریزانه آمده هات دارخستن بون. ده چالاکیا وی هفته ایده خوباتا حسان گلونای ایده 20 تیرمها نودو دودیان ده لستنبول هات ونداکرین هات پرسین. اندام کمیسیونا وندهیان ایهده فرات اکدنیز جیروکا گلونای وخوند. داخیانی پشت چالاکیا رونشتنه به داوی بو. لئیل هیجی ایهده و مالبات وندهیان ده هفته 642 یمینده لبر بیرداری مافین مروان آل سر جاته گلستان هاتن باهف. ده چالاگی ده مالبات وندهیان پارزوان مافین مروان اندامن اوهده یا ایله روبرین ریخستنین ده بپا و دم پارتیین ایله آمده بون. ده چالاکی ده خوبتا محمد یاشار ده 31 تیرمها نود و سسیان ده لگاراجا ایله و مدیریه میدیا ده دماج منیبوس پیا ده بوهات قتل کرن هات پرسین. کره محمد یاشار سباتین یاشار چیروکا باوی خواه گود. پشره روبرین شاخا ایه دا ایله رمضان بایتار جی چیروکا یاشار خوند. داخیانی به چالاکی رونشتن بداوی بو. لافرینا داگرکری زاروکک و هشت شینی هاتن رواندن. چافگانین خواجهین دازانین که لشکرین ترک آداگرکر 16 تیرمه هفت شینی لنیزی گنده زره باجاروکا بلبل یا افرینی رواندن. ناو یک جوان حسن علی 28 سالیه
و جگند این هجریه و شینین دنجی باجار هلبینه. همان چافکانیان اشکره کرد که کسین رواندی برنه گرتیگاه گند آشکایی لگریدای جندرسه که دبن کنترل چتین سلطان سلیمان شاه و امشاتیه و اشکنجه لوان هاتیه کرن. رخصتن مافی مرووانا افرین سوریه را گهاند که استخبارات دولت ترک و چتین گریدایی وان 12 تیر مه زاروک بناوه اسمهان محمد 15 سالی لطاخا مهودیه یا افرین رواندن. هر اوها چتین دولت ترکا داگرکر هفته تیر مه شینی بناوه محمد عبدو 42 سالی یه گند او رازه باجار ماباتای لطاخا محمودیه لکولانا دبستانا پیشهی رواندیه و حتی نها آگاهیج نایستندن. گدار نجام نوچه پیشکش کرن دن باش. بۆچی تورکیا ئەوەندە ڕێگەی بۆ خۆش کراوە کە بتوانێت ئەو لە سەدا حەوتەی خاکی